Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu uygulamamızda çeşitli SQL deyimlerini kullanmaya çalışacağız. Öncelikle yine SQL sorgularını nerede yazabileceğimizi isterseniz bir açıklayalım. Tabii biz veri tabanımızı Visual Studio ortamında oluşturduk, table'larımızı oluşturduk. Yine buradan bir query penceresi açarak tabularımız üzerinde sorgulama işlemlerini de yapabiliriz. Bunlar da tabi yine program geliştirirken program içerisinde kullanabileceğimiz SQL cümlelerini burada test etmek anlamında bize yararlı olabilir. Çünkü program içerisinde benzer şekilde sorgu cümlelerini çalıştıracağız bu database'e ve table'lara karşı. Aynı şekilde yine SQL Server'ın Management Studio ortamında da bir daha belki imkanları fazla olan query ortamı olacaktır. SQL dilini oradan da kullanabilir, uygulamalarını yaparak kendimizi bu alanda da geliştirebiliriz. İlk query menüsüne tıklayalım. Burada illa belli bir tabloya karşı yapmak durumunda değiliz. Bunu kapatıyorum. Hatta bu bölmeleri bile kapatabiliriz, küçültebiliriz. Burası sorgulama alanı. Tabii mevcut olarak bu database seçili olduğuna göre benim burada sorgu cümlelerini yazmam doğrudan arkadaşlar ve çalıştırmak için de buradaki run düğmeme basmam normal bir sorgulama işlemimi yapmamı sağlayacak. Kendisi aynı şekilde sorgularımız için table ve alanlarını ve kolonlarını yukarıda oluşturuyor. Bir sorgu çektik. Diğer bir sorgumuzda örneğin belli bir alanı değil mi? Select cümlesi kullanımında belli bir alanı seçebiliriz. Ünvan, virgül, il alanımız vardı. Yine from tablo ismi caz sabit diyelim. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi belli bir alanlar geldi. Çok güzel. Bu arada tabi where boş olmayanları isteyelim. İl not null şeklinde kullanabilir miyiz? Bakalım. Olmadı. Şu şekilde herhalde olacak. Is not null diyelim. Evet. Boş olmayanları dedik ama yine boş olanları geldi. Şu şekilde yapalım. Eşit değildir. Boşluk şeklinde deneyelim. Daha klasik düşünerek. Ondan sonra where is şu şekilde yapıyoruz. Where is boşluğu bu şekilde SQL Server'a söyleyebiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi boş olmayan illeri görmüş olduk. Yine burada bir seçenek daha kullanabiliriz SQL'in. Buraya getirip distinct'imizi dersek arkadaşlar onu şöyle yapabiliriz o zaman. İl tekrar il seçeneği il olarak çekelim. Görmüşüz. Bu illeri teke indirmek için de yine distinct diyerekten sadece Antalya, İzmir, Manisa gibi 3 ilimiz olduğunu aslında müşterileri görebiliriz. Demek ki select yıldızla başladığımız sorgulama işlemlerine arkadaşlar çeşitli ver cümlelerini, deyimlerini ekleyerek sorgulama işlemlerini geliştirebiliyoruz. Bir şey daha öğrenelim. Örneğin select ünvan, hani daha kolay görmek açısından alan ismi belirtiyorum. Seçtik. Biz şunu söyleyebiliriz değil mi? Yine ver ünvan eşittir demek yerine hani içindeki geçen kelimelerden bulacağım. Tek tırnak. Örneğin F ile başlayanlar, F ile bitenler, içinde F geçenler diyerek o zaman like'ı kullanıyorum arkadaşlar. Bakın içinde F olanlar oldu. Olmayanlar diyelim değil mi? F olmayanlar olsun. Ondan sonra içinde F geçenler dersek nasıl olacaktı? O zaman F yüzde başına yüzde işareti daha koyalım. Buradaki içinde F geçen böyle A geçen diyelim. Belki daha çok olacaktır. Ondan sonra
an olarak. Evet, bir diğer çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.